Ekkán mikká abas fúinne de óile abar fírai no só, no só né ki né? Zulahár kaka aij buzor, nizor gán aij no buzor. No só né ki? Roll lombor, roll lombor rasta boro óibo. E Zulahár aijja abor dikká ro din nattor bodole gure. Ó amar maácuk, aijja raite tuáñre kuwabot dekílum, tuñí gila hoçé, tuáñr lamot entel bej gurar. E Zulahá kuwabor alemottún farek ói bade fagol ói giyói. Honike Zulaháre dake dake mare bole, lati mare, gucá mare, hána bari nar, hare tuáñre. Sóppor mazé kuwab dekí de, kuwabore tuáñre honi mikká tuáñre no bar, gura bole giyói. Sóti badi ókkol bekkúne de Zulahár baf Taimuz badi gorór. Ó Taimuz badi za, one onor dorbaré cádi dile beci behétor óibo. Onor dorbar zamailla bole giyói, onor dorbaré biya dile beci behétor óibo. Taimuz badi za Zulahár la zamai tuwar. Zulaháttu zamai uggwá no are. Fool ói giyé de, dekté mazé fool ói giyé de. Babe cúnar átar hora, théngor beri bole cúnar banai. Zulaháre gór kamra gom mazé bondo gorí diyé. Zulaha sóddin yián bá kuwabot dekí de, kuwabot dekí de roiyé. Zulahár juwani cúru. Ar edde raite ek bosór bade, dekí bade ek bosór ói giyé, ek bosór bade kuwabot de. Ó de Zulahár montún fuaibá bosé rai. Ai fuaitté mattor Zulahá de fua. Aijja tui loi no faribi, tolla bole ek bosór ói giyé, morattú ammá de deri gorí giyé. Tui hori ar de hare fua de tolla bole, to tuáñre fua foribo. Ettór mazé fuaibá kuwabot no hoódde. Ó Zulahá, tui zodi more lof faite mone hoile, mui Misiror baccá bonim. Ki bonim? Misiror baccá bonim, tui more Misiror mazé lof fabi. Zulahá kuwabottún foran uri giyói, uri bade dak mare, ó abba jan, gilare mottá deri kúli di fariba, tora kúli di fariba. Ó mor sáti badi ókkol, tuáñra ekká gori aiyó. Ze Allah bole aijja tui tin bosór fool ói giyói, atót théngor mazé deri gorí giyói. Aijja fuaibáre hóbor bagi giyói. Fuaibá bole Misiror bole baccá boli, ó Misiror bole baccá. Ó de Misirot biya gorim boi. Ettór mazé babe din no gorí aró. Bái o muhtaram buzurg dosto, Zulahár biyar hóbor Misiror baccá. Aziz Misir asé hóbor der. Biya mattor Taimuz badi za der fua, Barik der fua, Mocúr der fua. Ettór mazé Aziz Misir toiyar ói giyói biya goríballa. Ela biyar duli házar. Sób deccót gura ókkole aró gura gura suwar gore. Falki tuli diyaró, Zulahare falki dela diyaró, Taimuz badi za nizor decóttu zar gura bidai de, Zulaha Misirot zargói, eddúr rakí hotá. Hotá yián añárar bot eddúr. Ela eddúr buzíle kiyá hotá? Hoddúr baccí di? Mama dewa, Zulaha kuwabot dekí aró Misiror baccáre biya goitto Zulaha. Duli boni aró, falki tuli aró Zulaha Misirot aiyér. Eddúr buijjó né ela? Eda tui kenan hoó de ekkán dec. Ela kuwab ekkán buijjó né, raijjó kuwabot tabir bout dure, rait fura goijjé. Fariba né? No buzíle no buzír hoó, buzíle buzír hoó no. Misirot dake ekkán dec. Dec yiánor nam accíl Kenan buli hoó. Ki nam bái? Kenani. Yiánot toinnare Kenani buli hoó, Misirot toinnare Misiri buli hoó, Sudanot toinnare Sudani buli hoó. Ín dec ókkolor tore nisbot. E Kenanor mazé Allar zate pake uggwá nobi di beçaiye, ze nobir nam accíl Yakub alaihissalatu wassalam. Ki nam re? Hozrot Yakub alaihissalatu wassalam. Hozrot Yakub alaihissalatu wassalam, Hozrot Ishak alaihissalatu wassalamor fua. Hozrot Ishak óilde Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalamor fua. Hozrot Ishakor mar nam accíl Bibi Sarra. Hozrot Ismail loi Hozrot Ishak loi bibi nam baf uggwá ma duwá hátaito bái. Ki bái do bái? Zibáre ar ek sóbdor mazé hátaito bái buli hoó. Bibi Sarrar fua Hozrot Ishakor boiccá. Hózorote Ishakor fua Yakub, Hózorote Yakub óilde Misiror dake keram sóor nobi. Íbattún sairgúa bibi accíl, húa bibi de bái? Sairgúa bibi ere bútore duwá 14 boin. Hé zomanar mazé ek nekar mazé kahani, ek mazé zibonor ek nekar mazé zoma goron jaiz accíl, ar ek mazé jaiz nai. Hotá buzí faijjó né? Hózorote Yakub alaihissalatu wassalamor duwá bibi, duwá 14 boin. Ar duwá baki sairó zonottún mili zuli 12 morotfua, húa morotfua de? 12 morotfua. Ere 12 morotfuar mazé dóñr nam accíl Yahuda. Ki nam de? Yahuda. Ere bútore sóro fuar nam accíl Boniyamin. Ere bútore tará ek mar baiccá duwá bái, Yusuf Boniyamin. Hózorote Yusuf alaihissalatu wassalam uggwá Hózorote Yakub uggwá fua accíl. Jalalain tafsiror mazé leké de, en buzí faribá duniyar mazé Allar zate pake cúndor duniyar cúndorore 10 barat gorí ade duniyar ek barat diye, Hózorote Yusufore ek barat diye. En cúndor nai buzí. Aró zodi nobi óite bosór fore bosór, sone por suhaga, sone por suhaga, bosór fore bosór, bildingor bainne, sai agottún baranda lamai dóre, hondilla cúndor laibo, laibo né de? Laibo né cúndor? Cúndor óile nobi óile bacca óile hondilla laibo, hondilla cúndor laibo. Hózorote Yusuf alaihissalatu wassalam nobi yó, cúndor yó, bacca yó, ken bari ke hobe? Hózorote Yakub alaihissalatu wassalam ottún, nizor boin bekkún ekta gottún, Hózorote Yusuf ekta gottún, endilla ador accíl. Ador bekkún fore de, ekta mane Hózorote Yusufore Boniyaminore bacca aró 10 bái bole mocuwarar mazé boi giyói. Ó báiyain, kamiyabi no aranir, ziyarot gile añára zai. Duk dak bekkún añára gorí, bodda bodda dua ola, añára bekkún ek jomat. Añárar babottú ador goille añára gora goitto de, Yusufore ador beci gore. Óde bade Yusufore ador tumi firi no óibo. Óde ekkán ham gora foribo, Yusufore noóile mari fela foribo, noóile honó ekkán gator mazé félai diya foribo. Hona hoddé bái? Bái to hoddé. Endilla mocuwara goródde tuáñra Allar zate pake Kuranor mazé formar. Ahsanul qasas buli hoi, kissá to bútore bála cúndor kissá buli hoi, Allah cúndor hoile, hondilla cúndor óibo? Añí Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam, añí tuáñr uore ekkán bekkúnottu cúndor kissá nazil gorí. Yar agottún tuñí kissá yián no fúno, aijja fúnilo. Ki kissá? إذ قال يوسف لأبيه يا أبت, tuñí ottór gótonare yad goró, ottór mamala gánore yad goró. Zettót mazé Hózorote Yusufe nizor bacca zomanat babore hoódde, يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر. Ó baf, aijja mui gúm zon de, 11 asmanor tara tanot de dile, more kóre kóre tere amar. Hare hoódde hóab? Buzón na, mane, bekká gorí ine ze. Yusuf alaihissalatu wassalame nizor babore hóab boyan gorédde. Ettór mazé babe hoódde, قال يا أبت، قال يا بني, ó mor hoilla tukurar fut, لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. Ó fut, tor kissare tui tor báiyaindóre boyan no goris. Ettór mazé tor báiyainde tolla todbir ókkol goríbo. Cóitan insánor fúañti fúañti táke, إن الشيطان غالب على قلب بني آدم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان غالب على قلب بني آدم. إذا ذكر الله نساه وإذا غفل وسوس. Cóitan bóle maincór kolbor bútore táke, maincóre siri dóre, roge roge dóre, maincé zeén Allar zikir gore, cóitane eri di zagói, noóile waswasa de. Cóitane ducmon aulad bani Adam. دکھاتی ہے وہی راہ جہنم، سدا مغرور دغا سے، وہی پھراتا ہے راہ خدا سے۔ Ó fut, tui tor kissare tor báiyaindóre boyan no goris, tolla todbir goribo, todbir goribo. Gura fua, gura fuaindóre, onottán hotá mana goille de, zore, goró, ya, gura ta, ta, gor komzur ta, gura tolla. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam bafor hotá, fore diye, endore kissá beyan gori diye, ar tin gum giye, hoab ekkán dekí. Ki dekédde? Zolor mazé bóle tara bái bekkún bóle ciyare giyé, kuwabot dekké. 11 báiyor átor mazé 11 wá laçi, Hozorot Yusufor átor mazé uggwá laçi. Hozorot Yusufor laçi wá tola, 11 báiyor laçi bóle hala. 11 wá hala laçi ye, tola laçi re Hozorot Yusufor ibáre fera gorí der. Buzó de kiyá zala kuwab kuwan, Yusuf alaihissalamor kuwab beyan gorí di. Zulaiha beyan gorí di kuwab, hono kuwabor tabir gorí ne? No, hono. 11 wá hala laçi ye uggwá tola laçi re fera gorer. Ar ziratte kuwabot dekké, Hozorot Yusufor átor mazé uggwá laçi. 11 wá báiyor átor mazé 11 wá laçi. Sallar mazé 11 wá ekta ottún, Hozorot Yusufor laçi ekta ottún. Hozorot Yusufor laçi bóle boro giyói, báiyaindor laçi bóle batol giyói. E kuwab zettót mazé bafore beyan gorer, faile fore ke háte urinne. Séttor mazé aró báiyaindor hanor mazé diye goi. Diye mottor báiyain bekkúne niyot bozi, ehón keén goittám? E fua ibar mamala de peçot dazar. Bafe fua iba eri no dibo, ehón mamala keén goille goibo? Bekkúne ekta de Yusuf are kotol goille beci behétor óibo. Dóñr boro ekta botol aicce, Yahudi kotol goille gom no óibo. Óde loi gela, añára bekkúne uggwá murga tolla de Yusufore felai diyum goi, bafottú dóri dóri, borottú toba gorí dóri diyum goi. Báiyaindor mocuwara, fatu giyé, hoba giyé mocuwara ói. 10 báiye, Bunyaminore no fúna, zibá Yusufor mar boitta asé, Bunyaminore no fúna. Mocuwara gorí baade bafor dháke hoódde, "Ó baf, tottú ki de tui añáre Yusufore fúnati keno dos? Tui bóle añáre fúnati zolot zaito, hoto gom lage zolot mazé. Añárattú góror mazé bái uggwá roi giyé de. Añárar bafottú endilla ador, añárattú endilla ador óibo," fera fari cúru goijjé. "Ó baf, tui añáre Yusufore fúnati keno dos? Tui bóle añáre fúnati keno zaito, ciyari góror mazé, ciyari goitte zaito." Hozorot Yakub alaihissalatu wassalam ore ratiya kuwabot der, ki dekédde? Kuwab der de. Zominor mazé bosal forer. Manúic bekkún zominor mazé dósi zar goi, goli zar goi. Hozorot Yakub alaihissalam Yusuf Allah dua di gorer. Ekbar mazé falla di bóle asmanot Yusufore gili gili. Kuwab yián hone dekké de? Hozorot Yakub alaihissalatu wassalame zar zar kuwab tala tala monot rakíba. Fore no bilaiyo. Kuwab dekí, baba, to utai di no farim, bái, tuáre fúnati di no farim. Báiyain bekkún nam maite aró boholote bekkún bóle mikko baber onte endistam. Ó, sekenna bóle, insane sodor dóri pate tabe buk gori darai. Ó, Yakub nobire fuain, tuáre engori perecan kiya óiyo? Hoda no horí ar mui to puro bura manúic. Tuáre sinam, tuáre babore sinam, tuáre babor boijja. Babu zami gila ata. Hoda tuárattú ki óiye de? Oba ze oba, añárattú to gorom mane bái asé, hoda añárar bái ibare, añárar baba añárar fúañti no de. Hoda añárattú to perecan lage de. Hoda kiya? Gorom mane añárar fúañti saire to gori gori balla. Óde thík asé, tuáñra ehón dóijjo dóro, gom maro, sobor goró. Zeéñtte der maicce dibo, zolor mazé sorbe aró keti ókkol taza óibo, gas gosol ókkol hái zaibo, zol ókkol aribo, hé thaimot tuáñrar babottú dósta aibó, tumi ito mone óibo, hé thaimot tuáñra magile tuáñrar babe tuáñra Yusufore dibo. Sédin nai sédin. Bái, inde tali baran trai gori boni, ettór mazé barinta rod diya cúru óiye. Bái, inde kuri mili ar Yusufore dikre to bái Yusuf, góror mazé boi tábi na. Zolor tala ar tun tala umra de pure, tui góror mazé gaga ta goi. Zolor mazé oren mari ar rani hai. Hondilla de noile januar ko ta, ta, o bái, tiyar bati na badi na. An hoye mattar, gura gura der lai so goi he. Bafor hoódde, "Ó baf, tui añáre kiyá dor? Añár bottor fúañti, maijjor fúañti añí ekká zohór mazé zaitam." Fuaye zettót hoiye bafottú dito mone hoór, Allar emtihan. Allar kudurotir nizam Allah jari gorí rakíbo, salu gorí rakíbo, Allar ducmonottú gom no loi. Hotá buzí faron né? Ela bafe dibálla toiyar óiye. Ela fuaindóre dinna bidai dibálla Hozorot Yakub alaihissalatu wassalam 10 bái bekkún fúañti loi, Hozorot Yusufore fúañti loi, átot dóri, larir mazé boddi boddi zai, Kenanottún bóle ottú dure zai, uggwá Fojore Farak koi uggwá gas asé. Ki nam? Fojore Farak. Hono musafer, hono mehemanore bidai dite tusa. Yar zai foñsi bade, dorbar uzu dom dóri zai aró do futain tuáñra more wada do, házinna more wada diba buli. Allah hoódde, Yakub, aijja ibá bidai dótte 40 bosór ólla, yá to 80 bosór ólla. Ek rewayetor mazé 40 bosór óiye, ar ek rewayetor mazé ho bosór óiye bái? 80 bosór óiye. Yakube buzedde, házinna more mazé foñsi bái. Sóro tati ma mori giyói. Nizor átor mazé bari bari dór ói giyói, babottú tera dólla aiyó, aró cúndor óile. Dito mon no to pare diye, babottú ar dóra de. Ó futai, tuáñra to házinna mor fore, mor átor mazé dóri diya foribo. Allah hoódde no. قدر قدرت داری ار که خواهی آ کنی، زنده را تو بے جا کنی، مردہ را تو جان بخشی. Allah ttu ziyán mone goribo de, fonnattú mone de Allah no goribo. No buzón ni de. Allah ttu onek butle ora Allah bona óiye na. No, kiyamate Allah re butle na, Allah boni óiye. Ziyán onek but. Allah ttu onek buron Allah boni Allah. Allah ttu onek monca matare ham gora no gore. فعال لما يريد, Allar zat ore ziyán erada gore, ziyán gori dile kun hoi, kun hoi, otto zagoi. Allah hoódde Yakub sai tak tore keén gorom. Gorer ki Allah, Yusuf hoódde Yakubore dure hoi kulli lumo, yá to 40 bosór, yá to 80 bosór. Lamba thaim baf fut dine juda gori, yá to kella, kella hoi roile, yá to biyan hotá bol. Ekkán bái o muhtaram buzurg, Hozrot Yusuf, Hozrot Yakub. Baf fut dine hána to bocce thaimot. Aile uggwá dórar mazé hoódde, Yakub nobi, morot uwá bikká do na, morot uwá bikká do na. Hozrot Yakub hotá hoór no gore, hone ki hoór? Fuare dórar mazé rozi. Allah zate pake hoódde, "Ó Yakub, aijja uggwá gorib tor dorbar mazé giyé de, fuare dórar mazé ikká diyan no za. Ze fua Allah boli gori gori diyo, e fuare hoódde to 40 bosór yá to 80 bosór dure gori dilai." Ekkán boyan asé. Ar tin nombor asé, Yusuf alaihissalatu wassalam. Ó, zani to yó aina sar. Añára aina no sai diya. Aina sar te atikka ni dóri sehara ni ekku dikki bosona aji oi. Atikka zubanottú bole ekkán hotá baire ze boro yani hotá, Allah boro ette koi no pare. Zubanottú hotá baire giyé de, endilla cúndor sehara ola fua ibare, honikottú kinto mone hoódde bazarot beto óile fua ibare, nizorottú hétab gori hoódde de. En hoódde manúic nai niya, añí en dor moloi, añí en dor mastor, añí en daktor, fokor gore ki no gore? Añí en boro tuáñgor hoi fokor gore. Allah taala kibir ore dai, kibir gore fokor gore, mostar dor fokor no gori. Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam aina sar de atikka fokor na hotá aji goi. Endilla cúndor fuare hono bazarot beto óile gulam banai. Duniyar doulot bekkún di faribo, fua ibar hone kini faribo. Ek dua óilde bole Allah hoódde en kella hoiyó. Tore añí nizor bazarot tuli gulam banai disi. Entu boica. Ela hotá e duniyat monot táke bole ze, ekkán juda gorer kella, ar ekkán Yusufore babottún dure gorer kella. Sódore fera kottú al gori bade Hozrot Yakub atikka bole biyuc gori giyé bái. Ó bút, Amma de onor zaga mali nai, tore no dekí tái no farom. Haze Noman keéngori bordac gorim hoiyé de, edde hánar mazé antan zat ikkan niyé ekta diyaré tui zodi Allah hoódde háni faribi, guzori faribi. Aijja ek din olla no, 40 bosór olla deri goró hoódde, uñsói goró tái boi. Allah bái, inde hanot loi zai zargói, bafor muúntu hanot loi. Alga loi mottor ek bái bole gusa mare, ar ek bái lati mare, ar ek bái guta mare, ar ek bái dhekka mare. Loi zai baade bái en bekkúne gura tun bani bole. Haro bái. Baba to o, Hozrote Yusufor attún bani aró, ki aile tor ofikka bodda bani aró. Hozrote Yusufore gusa mari mari, Allar uore pak no diyé re. Loi zai baade uggwá bole ere 70 bosór uggwá foóir asé, hozon. Hozrote Nuh alaihissalatu wassalamor fua uggwá kujjil de foóir. Mugan bole siyon, hennitta bodda. Ítara lamba lamba koum aiccé, etolla 70 gos ar olla beci óiye de. Allah Kuranor mazé hoór, koume Samude nurot zai bodda bodda silor fahár uore kudi kudi kuta bainto buli hoór. 70 koum hon óibo? 70 gos ola foóir kiyá kuri no faitto? E foóiror mazé loi zai Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam rosi loi lamai de. Hoddúr zebábe rosi háli diyé, dum gorí fori ar agottú agottú. Amma to Jibril to ekka za, joldi gorí fore tola za. Yusufore ekka kulot loi, fore murar mazé ekka battura de, batturar mazé ekka teng gorí di bani de. Lamai diyé, ekka mazé ratte jubba ba kuli loi diyé. Ehón biyosto. Allah hoódde, "Ó Jibril, Yusufor gelar mazé to kurta asé, jubba asé, tabis banaiya, iba hontú aiccé?" Hozrot Ibrahim Kholilullah alaihissalatu wassalamore de to hoirar mazé belai de. Jubba kuli no dile, Allah bape agottur hoilore de, bisi ore de bote no aiye. Hozrot Jibril jubba kore jannat toi bote gai. Iba Hozrot Ibrahim ottur mirasor mazé Hozrot Ishake gai. Hozrot Ishake tun Yakube gai jannator jubba. Hozrot Yakube tun jubba iba nizor gore gura gori bani. Gorar mazé tabis banai fuan no gora bala teriye. Hozrot Jibril duriye jubba iba kuli aro dam mazé finai di, pattor mazé fua gere diya. Fua mazé bole, haf fua tol furaiya. Hozrot Jibril uggwá lak maijjé, ottor hát fuk bekkún mori giyé goi. Fani bora no maijjé, midha ói giyé goi. Ere bútore Hozrot Yusufor fura tui aro fore giyé goi. Hozrot Jibril hoódde, "Yusuf, Allar zate pake tuáñre nobi banai diye, tuáñre hoisto gori de. Nobuwotor dorajat foóñsho bana óile, boro alem bonto bana óile, duniyar mazé ze amar tarik manúic Allah suraj panja házorot gore, no buzón niki de? No buzón niki?" Ar adde alaiya ekka ekka waz dua gori de, ar hozorottún bodor ondora háli dar goi, ki bhai ka gotte waz, ar Abdullah Fuaicca manúic, ar bekkún ek nozorot to bare to manúic, ar ki hoódde ikka uttor uggwá asé, ami na, bout moulovi ari ekka nai ne. Onora ekka asé na, no oibo. Ere hoódde moulovi ari asé, moulovi ari no buzo parlam. Wazi moulovi uggwá ani dibo, dui sair házar mili loibo, endilla hoódde asé. Bote noi dua. Dagottu kana boro duruttu gori ari na. Ibar kotha kabura boro ar boro bujja manúic. Alhamdulillah. Ono to anjo to Allar zate pake ekkán ham loito saile arekzone botte gori no pare. Pare de. O nize to barik kemotro beci niroj manúic. Botte noi dibe kahani an gotte bole hoi. Bhai o muhtaram buzurg dosto, musolmanor jamaat ókkole duniya alhamdulillah. Allar zate pake Hozrot Jibril hoódde, "Ó Jibril, ekka hoódde goi, añí Yusufore barik banaiyum, baf de bicca da fore, barik bonti maincór hotá funa fore." No foribo niki de? Soroj bonti maincór kaf maincór hincar hotá funa foribo, maincé ibare duk dibo, boddar jora goribo, Allar zate pake sobor gore de. No buzón niki de? Bura bar kena lagbe na. One to aijjon zaga asé, era aijjo goi. Era aijjo goi. Bhai o muhtaram buzurg dosto, endilla zominor mazé Allar kudurotir nizam. Ó Yusuf, Allar zate pake tuáñre nobi banaiye. Bacpani zomanar mazé Allar zate pake tin bole maincóre nobuwot diya. Howa, morot kai bole de. Allar zate pake balok no de bacpani zamanat tin nobire nobuwot diye. Ek lombor óilde bhai o muhtaram buzurg dosto, Honnúa? Hózorot Yusuf alaihissalatu wassalam. Ar uggwá honnúa? Hózorot Zokoriya alaihissalatu wassalamor fua Hózorot Yahya alaihissalatu wassalam. Dui zon bái ere de. Monot táibo né? Ar uggwá Hózorot Isa alaihissalatu wassalam. Allar zate pake tin maincóre fac bosór zomanar mazé nobuwot diyé. Allah Hózorot Yusufore gator mazé nobuwot di félaiye. Ó Yusuf, tui perecan no óiyo. Allar zate pake tuáre gulam banai Misor bazarot tulibo. Misor badcá tuáre kinibo. Misor badcá tuáre kini ar górot rakíbo. Abar Allar zate pake tuáre Misor badcá banaibo. Roiyó bái, ettú rot. Bái, tuáñr bái Yahudattún bettúre hoó, gura bái. Toré ekkán gator mazé félai diyum bóli ói. Hín bái bóle, bái, no, taró bái. No báiyor fallar mazé mottú za foijjé, noóile more kotol goríbo. Ó bái, mui toré honó diyat mazé félai diyat mazé mottú honó dil kúci nái. Ó bái, tui ekká more maf gorí de. Ettú mazé Hózorot Yusuf hoó bái, Allar zate pake mor tokdiror mazé ziyán leikké, Allah yián gorí de, mottú gorí de, honó ekkán hotá nái, tuáre maf gorí diyum, maf gorí diyé na de. Añára dóno maf gorí, maf gorí de Allar zate pakor rasta. Bái o muhtaram buzurg dustó bái o musolman o, handa handa bái bái gura mukko foi diye Yusufore gatottún honíkka tule ne sa. Gatottún honíkka tule ne sa. En hoi aró sai roiye. Dui tin din baade Allar zate pakottún gatottún tuilto mone hoór. Musaforor dái uggwá yián tudar. Fanir dorkar óiye, kua uggwá daki asé yián zane. Kuat zai aró balti félai de, uggwár nam óilde Bucora, ar uggwár nam Bocir. Uggwár nam Bucora, ar uggwár nam Bocir. Balti diye mottor, balti malla malla enne mottor Hózorot Yusuf balti no dóre, bái ende diye buli táiye. Hózorot Jibril aiyóre de Yusuf balti dóro, ibá tuáñr bái endor balti no, Allar zate pake tuáñre tuli de. Balti rosi dóri utte balti boro giyói. Dini zone nikka hát di hát de, uggwá lal dudikka fua. Dini zone boldi aró tuli dilaiye. Tulle mottor ettú mazé gulame de obor ói, dóijje dóri ai bonci ai. Ai baade, kiyé maitto sar, kiyé fetto sar, kiyé aitto sar, e furaiya gulainna. Ki hoó de? Ibá añárar góror gulam, ite sur gorí aijja tin din ói giyé, gatot goli boi de. Eto mazé ibá tuáñrar gulam óile, tuáñra tuai kiyá no fore, gatot boi de mone tuai laibo. Ahér bái ende 500 tiya loi, ho tiya loi bái? 5 tiya loi bóle Hózorot Yusufore, ó Misiror kafir atot mazé besi bilaiye. Besi aró, bái ende bekkúne tiya borat buzi, ude borat no óilo. Hózorot Yusuf alaihissalatu wassalam nizam mari roiye, no tiya mate. Ibrani zubanor mazé bóle utere no buzai, bái ende de Yusuf mati diye no tiya abi. Hózorot Yusufe dóre bóle mor bái ende no, nizam mari roiye. Lozar goi, ere mazé otte itara kaattan mani lozaiye, oi de beci doura gulam. Uitará sujud gorí asté mainne, Allar ferista ókkol asmanor mazé guzorer, ó Huda, gura toma tumbá Yusuf ki kobul den gorí asté mainne diya. Allah de faida gorí na, tuáñra hotán gorí. Lozar goi ala. Lozar dile te tu zaira de Hózorot Yusuf alaihissalatu wassalam. Taré fúañti rati rati Misirot goribar dake óiye. Hózorot Yusufore gusol goribálla kafir ola forat logiye, kafir ola gusol gori baade bekkún ese. Hózorot Yusuf gusol goitte giye mattor Allar zate pake Hózorot Adame gusol goitte jonnotor mazé kubba ibá di beçai baade kubbar bútore gorai aró gusol gora deri ói zargoi, honíkka tuai no far. Fana hózorot asé, tuaiyó no far. Ettór mazé gusol asol gorí aró, ó babe de, gorar mazé bani jubba ibá jonnotor fúcak fini aiye. Kafir ola sai roiye, ekzone uthai firi sabor maijje. Haro bái. Hózorot Yusufore sabor maijje ottór, Hózorot Yusufor mazé diuti gorí ói. Asmanor mazé abol sai giyé ói, eta hona cúru óiye. Kafir ola mattor azab foribar thaim óiye. Ettór mazé sordare kafir ola, kafir manúic ókkol. Tuáñra bútottún emon honikka ekkán guná goijjé asé né? En somot fua ibáre to mui sabor maijjé tok gorí foóttu maf sa, bekkúne foóttu maf sa, mattor. Allar zate ekká azab tuli diye. Toi baade Misirot gele ekká mane burka fina félaiye, nekab dóri di félaiye, cúndor dua. Tal kutale hóbor foóñi. Ode Misiror maze kafér ókkole bái, dui cúndor fua dóri dibar lainne. Dec kiya bole bekkún, ó sordare kafelar toror giddi félaiye. Ar fua ibá dá foribo. Ode tuáñra fua ibá dá yum bekkúnottú uggwá uggwá cúwar tiya diya foribo. Góror sóror gore tuli aró siyar ekkanot boái raikké. Dahá mattor bole manúic ókkol bekkún bihús ói foriyói. Ela Yusufore aijja góror maze dahá asé, tar fotine abar dahá duti attor maikké. Góror sót fura giyé de tiya loi, guri dugo gile hotte go hotel lora loi, ódade hore gor. Allar zate pake kal kiyamotor moidanot mottú zedar lok dóre. Mor Yusufore Misiror bazaror maze gulam banai tullíle, tar maze tui kinto giri no buli hoi. Mottú hotá loile ki juab dim buli hoi, kinto zomot de, kinto zomot de. Hone kini farim de no. Oroiye dui din ói giyé goi. Tesara din nilam diye Yusufore Misiror bazarot tulibo buli. Ela Yusuf, tar por din Misiror bazarot tulibo. Hotá iyane durottu. Era ettú buijjó na de, aijja ailla hoçé uribo de, hono zurani aiyér né. Aijja ailla Misiror bazaror maze tulibo. Hoçé tuli Zulehar balkir maze soraiyar hoçé aner. Misiror baccalla bou banai aner. Zulehar ati Misiror maze gelle, age fice sohor etto talbazana bazar. Mon tun tuna age maze aner. Ati kawle Zulaiha, balkittún kirkiri kuli de háddi zaat de, tar maze dula zaat de, subbodda bodda, mata wati mata nikka hala, ono, ere te moitam bái, kuwabor dikkon de iba no, kuwabor dikkon de iba no, iba no kene oro tome de de khana shuru di de di, goro haraiyum, bari haraiyum, dece haraiyum. Enne maincór baindra to mere bhoston nai. Ehón eriliyo mara, suriliyo mara, ehón keén tumi? Agar agar Zulaiha, mojbur ade ami Misir biya gori ar zuwan gorer. Aijja Misir bole Zulaiha dake zane ottor, na morot boni zagoi. Kiya? Allar zate pake Zulaihare amanot halla raikké. Yusuf Allah, Zulaiha kuwabot halla dikké de. Yusufore Ono honi ko dikké de na de. Bale no te mere dosto. Binna tere. Nizor hosomor hotta diya nizor babar maze fua fua de kor boriya. Tui e malo, añí e maloi. Gorom maze tui to daat to no fanse nora ara din banda. E fua de kini ami gorom maze rakí de ne, fua bare na dunia. Belare hoite hoite jai. Misiror bazarot foóñsi, Hozorote Yusuf alaihissalatu wassalamore kursi karam maze boai nekab dórai diye. Zettót maze Misiror boro wazir, honnúa Zulaihar beça. Boro zimmadar uggwá diye motto nekab tuli zatte, zettót maze Zulaiha hatitta dikki ar dinse gori giyé. Ó Allah, Nizor zuane to maze fua dikkon de fua iba. Aijja fua iba nizor ekka gulam boni aro. E fua iba tomar fua iba daitto boni. Aijja nizor